Tip Cymraeg yr wythnos. Welsh language tip of the week. Gwybod. Gwybod. Adnabod. Adnabod. Mae gwybod ac adnabod yn cael eu cyfieithu i know yn Saesneg. The words gwybod and adnabod are translated to know in English. But, mae ystyr gwahanol i'r ddau air yn Gymraeg. But there's a different meaning for both words, gwybod and adnabod, in Welsh. Gwybod. Gwybod rhywbeth, to know something, whether that's a gwybod ffaith, to know a fact, or gwybod darn o wybodaeth, to know a piece of information. Here are some enghreifftiau, some examples of the word gwybod in a sentence. Dwi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn. Dwi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn. I know the answer to the question. Mae o'n gwybod ei fod o wedi torri ei goes. Mae o'n gwybod ei fod o wedi torri ei goes. He knows that he has broken his leg. He knows that he has broken his leg. Mi fydda i'n gwybod fy oriau gwaith wythnos nesa. Mi fydda i'n gwybod fy oriau gwaith wythnos nesa. I will know my work hours next week. I will know my work hours next week. Adnabod. Adnabod lle, to know a place, ac adnabod rhywun, to know someone. Bod yn gyfarwydd, to be familiar with someone or some place. Rhywun neu rywle. Gyfarwydd, familiar. Here are some enghreifftiau, some examples. Dwi ddim yn adnabod y claf yn anffodus. Dwi ddim yn adnabod y claf yn anffodus. I don't know the patient, unfortunately. Mae hi'n adnabod yr ardal yn dda. Mae hi'n adnabod yr ardal yn dda. She knows the area well. Mae'n adnabod yr ardal yn dda. She knows the area well. Wyt ti'n adnabod fy mrawd? Wyt ti'n adnabod fy mrawd? Do you know my brother? Wyt ti'n adnabod fy mrawd? Do you know my brother? Therefore, gwybod is to know something. Adnabod, to know someone or some place. Diolch fawr iawn am wrando a chofiwch and remember, defnyddiwch eich Cymraeg. Hwyl fawr!